Deuteronomi bung 7. Toupa mite, na va luah ding uh gam sunga Toupa na Pathian un a hon pi lut a, na ma ua nam tampi Hitte, Girgaste, Amorte, Kanante, Perizte, Hivte leh Jebuste, nou sanga thupi zaw leh hat zaw nam sagihte a delhkhiak a. Toupa na Pathian un amaute a hon piak a, na thah gam chiang un amaute na hih gam sipsip ding ua, amaute toh thukhun na mawl ding uh ahi kei, zi leh ta in na nei ding uh ahi kei, na tunute uh na tapate uh na pe ding uh ahi kei, a tanute uh na tapate uh a ding na la ding uh ahi kei, na tapate uh kei a hon zui laite pathian dangte biakna ah a pi kawi mai ding uhi. Huchiin Toupa na tung uah a heh dia, hon hihmang pah ding hi. A tung uah hichibangin na hih zaw ding uh ahi: a maitam uh na hihchim ding ua, a suangphuhte uh na kitamzansak ding ua, a Aserahte uh na phuk ding ua, a milim bawltawmte uh na hal vek ding uhi. Toupa na Pathian uh adingin lah nam siangthou na hi ngal ua, leitung makaih a nam tengteng tungah amah a tuam dinga Toupa na Pathian un hon tel na hi uhi. Namdang sanga na tam zawk ziak un Toupan na tung uah a itna a tusak a hon tel ahi kei a, namdang tengteng a nam tawm pen na hi zomah uhi. Toupan noute hon it ziakin leh na pipute uh kianga a na kichiamna tangtun a ut ziakin ahi zaw. Toupan Aigupta kumpipa Pharo khut apan leh saltanna inn apan khut hat mahmah a a hon tatkhiak. Huaiziakin Toupa na Pathian uh Pathian ahi chih thei un. Pathian muanhuai, amah it a a thu zui mi tunga suan 1000 tana a thukhun leh hehpihna zui gige, amah hote hihmang dia a maitang mahmah ua thuk zel ahi. Amah hote a hal sawt kei dia, a maitang mahmah uah a thuk ding hi. Huaiziakin thupiakte, a dante, thusehte zui dia tuni a thu ka hon piak na zuih ding uh ahi. Thumanna vualzawlnate. Huan hichi ahi ding a, a vaihawmte na ngaihkhiak ua, na zuih ua na hih ziak un Toupa na Pathian un na pi leh pute uh kianga a na kichiamna thukhun leh hehpihna na tung uah a zui ding hi. Noute hon it dia, a hon vualzawl dia, hon hihpung ding hi. Piak ding a na pi leh pute uh kianga a na kichiamna gam ah na gil ua gah leh na lei gah uh leng a vualzawl lai ding. Na buhte uh, na uainte uh, na thaute uh, na bawngnou uh leh na belamnoute uh leng a vualzawl ding hi. Nam tengteng tungah vualzawl na hi ding ua, na lak uah numei hiam pasal hiam, gante uh lakah leng ching himhim a om kei ding hi. Toupan hipi tengteng hon hihthengsak vek dia na theihsa uh Aigupta gam hipite na tung uah a tungsak kei dia, nou hon hote tengteng tungah a tungsak zaw ding hi. Toupa na Pathian un hon piak ding nam tengteng na hihmang vek ding uhi. Na hehpih ding uh ahi kei a, a pathiante uh na na sep ding uh ahi kei. Huaite nou adia thang a hih ding ziakin na lungsim ua, hiai namte lah ei sangin a hat zaw ngal ua, bangchiin i hawlkhe thei dia, chi na hih uleh, amau kihta kei un. Toupa na Pathian un Pharo leh Aigupta mi tengteng tungah thilhihte thei gige un. Ze-etna thupiak thupitak na mit mahmah ua na muhte uh, chiamtehnate, thillamdangte, khut hat tak leh ban zakte a Toupa na Pathian un nou hon pi khiak. Huchibangin Toupa Pathian in na mi lauhte uh tungah a hih ding ahi. Noumau apan kibute leh a khosuak sunsunte a manthat vek tan uh un Toupa na Pathian un a lak uah tunpite a sawl ding hi. Amau na lau ding uh ahi kei, Toupa thupi tak leh lauhuai tak Toupa na Pathian uh na lak uah a om hi. Toupa na Pathian un huai namte awlawlin a hon delhkhiaksak ding, amau na hihmang pah ding uh ahi kei. Huchilouin zaw nou adingin gamsate hong tam lua kha ding uhi. Aman masiah uh Toupa na Pathian un a hon pe dia, buai petmahin a hihbuai ding hi. A kumpipate uh na khut uah a hon pe dia, a min uh van nuai apan na thaimang sipsip ding uh ahi. Na hihman sipsip tan uh kuamahin hon dal zou kei ding hi. A pathian lim bawltawmte uh na hal ding uh ahi. Huaite dangka sik hiam, dangka eng hiam na enlah ding uh ahi kei. Nou adia na lak ding uh ahi kei, huchilouin zaw na awk kha ding uh. Toupa na Pathian uh adia thil kihhuai ahi ngala, na insung ua thil kihhuai la lutin huai thil bangin hamsiat thuak dingin na kibawl ding uh ahi kei. Kih petmah a kihin na mudah mahmah ding uh ahi, hamsiat thuakna thil lah ahi ngal ua.